Oke, kita tunggu penumpangnya naik dulu. Wih, itu mobil polisinya jatuh dari genteng tuh, kasihan sekali. Nah, ini ada jembatan ini guys. Ini pantangan sekali buat busnya Kak Ulil guys. Kalau ada jembatan kayak gini biasanya busnya Kak Ulil nggak bisa lewat. Mana nih, ada yang lewat jembatan sini nggak ya? Oh, itu guys. Lihat, ada bis guys. Om, Mbak Suri Om. Ada Rama. Rama, Mbak Suri, Rama. Mau bis Kak Ulil. Tolong, aku dikejar raksasa guys. Tolong.